Ta run số đây nè là ngọc khné xóa cùng một can channel là liên chung mười khi nhóm rồi có apprendre avec moi hai ngàyนี้dương nâng chỗ đòn miền thầm mấy thì cứ tầm bò thì 54 hai chúng nó chương thông bao dương nâng cứ au marché miền than ấp xả hay dương trên đòn miền thì bằng bảy hái mình dù mình chạp đấy dương nâng chọc miền bao dương á nè. Ok, ở đây cái lệch mong mơ là miền bao dương cái đã thà apprendre à parler miền thà riêng nằm bay đi giấy rồi có vô nằm bay đi giấy chẳng là chúng nói tìm mỗi cái đã thà xuân nâng prap chúng prap thà nè cho chật vậy nè nhưng cho chật ấy trong prap ấy nâng tới chứ nào nè khơi bể đốn mùi bể đốn pi bể đốn bảy nó vì sao tầm miền thành này bảo hiền á rụt bể đốn nè chẳng sầm đôi tìm mỗi cái xuân thà est-ce que tu aimes les musiques la musique này cho chật đàn trai ấy oui j'aime la musique ba nhung cho chật đàn trai nè chân cho chật nắng j'aime nắng cái giờ sập cho chật nắng á máy bảo phải là cho chật cứ cái ai bê đôn thầm mùi đấy nè. Ok bạn ta bảo cái đã thà vì j'adore la musique bát nhóm sờ lanh anh trai mà là j'adore nó cứ on bàn mà nè mà phay buồn máu lên mà phay buồn máu nó cứ đạp anh trai mà đâu chẳng như khơi thà cái đạp rụt bê đôn bầy. Ok chẳng mò tầm rung bạn để sai rồi tại dương bạn để sai chẳng mệt nè. Non je n'aime pas la musique thế khi mà chơi chật anh trai sao nhá bê đôn từ mùi thế vấn đề bao sân chia off từ món nhá mình chọn lư rồi mà đó nó je déteste la musique chẳng khi nhóm bạn chơi chật anh trai đây cái đã thá bê đôn pi đó tỏ lấy dân có lên một mưa khang làm đấy cái đã thà cái giả sạm nè miền aimer miền préféré adorer ne pas aimer détester chẳng nào khi khơi luôn bể đồn hỏi chẳng em ấy bể đồn mùi préféré bể đồn mùi bể đồn pi nè hay adoréคือbể đồn bầy hay ne pas aimer mê thật cho chất bể đồn mùi đấy détester off bể đồn pi chẳng cho đó chúng ta tìm pi cái đã thà xuân nâng prap pi ở với đà là cây cho chất chẳng cây cho chất ấy nhưng prap cái thế nè chứ dùng cái đã thà est-ce que tu aimes qu'est-ce que tu aimes nè cho chất ấy j'aime la natation nhóm cho chất hai tật nè qu'est-ce qu'elle aime ta nên cho chất ấy elle aime les bijoux. Ok bijoux. Okแล้วcái này mà pin hàng làm đại bảo dưỡng miền le football jouer au football les quatre, jouer aux quatre, la musique, écouter de la musique, la radio, écouter la radio, le cinéma, aller au cinéma, la campagne, aller à la campagne, la télévision, regarder de la télévision. Ok, chẳng chúng pua miền O, X nâng miền đờ la, miền D, miền O, miền ally nữa. Nhắc hết thử tầm mơ là mê riêng này nhưng bà riêng là bốn á tại tường là năng lơ bột đưa trên ấy bột la trên ấy nè năng Việt từ mê riêng này được như thế. Ok đấy nhưng cho tôi đó là chúng nó chỉ bấy ra thì làm vì xua năng prap bây giờ quay đã kia cho chật chiêng chẳng mình tầm rồng biệt thiếp á cho chật chiêng á thế là ta qu'est-ce que tu préfères le thé ou le café cái này trong phật tái cái trong phật cà phê nè chẳng cái đại cho lại mới là j'aime le café mais je préfère le thé mình là nhóm cho chặt cà phê là trong phật tái gì. Ok đây chỉ tầm rung này cả biệt thì bảo ghế nè bên nơi đã lại thế thì tiết cái number riêng này là cha này chơi tiết từ cả biệt thêm nè. Ok trong mà hàng cái đã là qu'est-ce qu'il préfère ta còn nâng tôi cho là vậy ta còn nâng giờ mùi nào nè les magazines ou les CD Tous nào ở đây đều có cassette chấm riêng cái chân thế il préfère là les magazines có nâng chơi giờ Tous nào ở đây. Ok chẳng hàng chơi này làm đây này cái đã là faire du sport ou lire des livres, apprendre le français ou apprendre l'anglais, aller à la mer ou aller à la montagne,
le bleu ou le rouge ឡើងអញ្ចឹងបបប្រើថាលេងកីឡាឬក៏អានសភៅរៀនបារាំងឬរៀនអង់គ្លេសទៅសមុទ្រឬទៅភ្នំពណ៌ខៀវឬពណ៌ក្រហមអូខេអញ្ចឹងនេះជាពាក្យរបស់គេហើយអ្នកនរអាចរៀនតាមបានណាអូខេអញ្ចឹងចូលទៅដល់ចំណុចចុងក្រោយរបស់យើងគឺគេថាសួរនឹងប្រាប់ពីតម្លៃវត្ថុណាដូចយើងទៅផ្សារយើងឃើញខោឃើញអាយយើងតថ្លៃគេហ្នឹងសួរគេតម្លៃ1ម៉ានអញ្ចឹងណាឥឡូវបារាំងគេសួរថា combien ça coûte មានថាវត្ថុហ្នឹងតម្លៃប្រហែលនេះយើងឆ្លើយមក ça coûte 10,000 រៀលតម្លៃ 10,000 រៀលអញ្ចឹងយើងក៏លេខមកមើលរូបខាងស្ដាំដៃអក្សរខាងស្ដាំដៃគេមិនមែនរូបទេ គេដាក់ថាជារូបិយប័ណ្ណណាមានលើដុល្លារលើអឺរ៉ុបលុយអឺរ៉ូណាលើរៀលលើបាតលើដុងណាសុអ្នកទាំងអស់នេះស្លប់ស្គាល់ហើយរៀលបាតដុងហ្នឹងសិតលុយខ្មែរលុយថៃលុយវៀតណាមអូខេអញ្ចឹងគេដាក់ et toi គឺសួរទៅអ្នកនរគ្នាវិញណា est-ce que tu aimes le football ណាជិតលេងបាល់ទាត់ទេ qu'est-ce que tu aimes ណាជិតអី qu'est-ce que tu préfères aller à la mer ou à la campagne ណែជួយចង់ទៅសមុទ្រជាងឬក៏ចង់ទៅលេងនៅតាមទីជនបទជាងអូខេអញ្ចឹងមេរៀនផ្នែកមេរៀនទី8ផ្នែកទី2របស់ទី1របស់យើងទៅពណ៌ទី54ហ្នឹងចប់ហើយឥឡូវយើងក៏លេខមកមើលចំណុចថ្មីគឺ grammaire ណាគឺ grammaire អញ្ចឹងអ្នកនេះឃើញគេដាក់ថាកិរិយាសព្ទ jouer faire និង aller ណាលេងធ្វើអីមួយឬក៏ទៅណាកិរិយាសព្ទហ្នឹងបកប្រែអញ្ចឹងណា aller ហ្នឹងទៅអញ្ចឹងគេដាក់ជាទម្រង់កន្លងហ្នឹងអ្នកនេះអាចមើលបានទី1គេដាក់ sport jeu កីឡានិងល្បែងហើយគេដាក់កិរិយាសព្ទកន្លងទី2ហ្នឹងមានកិរិយាសព្ទថា jouer អូខេអញ្ចឹងខាងលើគេដាក់ថានាមភេទប្រុសនិងនាមភេទស្រីអញ្ចឹងបើនាមភេទប្រុសយើងដាក់ o ទាំងអស់ណា de jouer au basket jouer au foot jouer au ballon jouer au bulle ណាប៉ុន្តែបើនាមភេទស្រីយើងដាក់មក jouer à la balle អូខេស្រួលទេអត់ពិបាកទេតែទៅនឹងកិរិយាសព្ទ jouer អញ្ចឹង music ម្ដង music តន្ត្រីណាឬក៏ចម្រៀង jouer ណា jouer ឧបករណ៍ចម្រៀងណាឧបករណ៍តន្ត្រីណាមានន័យថា jouer du tambour jouer du piano jouer du saxophone ណាអញ្ចឹងនេះគឺជាទម្រង់ប្រើប្រាស់កិរិយាសព្ទ jouer ជាមួយនឹងឧបករណ៍តន្ត្រីភេទប្រុសឥឡូវយើងក៏លេខទៅមើលភេទស្រីណាla guitare ហ្នឹងភេទស្រីហ៎អញ្ចឹង jouer de la guitare ណាបើពេលនៅពេលអ្នកទាំងអស់គ្នាសរសេរអញ្ចឹងមកប្រុសដាក់ប្រុសស្រីដាក់ស្រីណាអញ្ចឹងតើតើ sport ជាមួយនឹង music faire អញ្ចឹង faire du sport ហើយ faire du piano ណា faire du sport faire du piano ជាមួយនឹងកិរិយាសព្ទ faire ណាបើសិនជាអ្នកនរគ្នាមិនខ្ជិលដាក់ jouer du piano អ្នកនរគ្នា faire du piano មកដូចគ្នាទេកលែងមកមើលនាមភេទស្រីបើ faire យើងដាក់ថា de la musique ហើយ faire មួយទៀតហ្នឹង de la danse អូខេតើនឹងតន្ត្រីដែរ loisir ហ្នឹងមានពេលទំនេរណា aller ណា aller គេសាប់ទៅណាអញ្ចឹងពេលទំនេរយើងទៅណាអូមបើតើទៅនឹងនាមភេទប្រុសនេះ cinéma le Merci le cinéma super Merci concert ហ្នឹងអាហ្នឹងសិតនាមភេទប្រុសហើយអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងបូកជាមួយនឹងកិរិយាសព្ទ aller វាចេញទៅជា o វិញណាអាហ្នឹងវាផ្ដោផ្លាស់ប្ដូរគ្នាតាមហ្នឹងណាមេរៀនហ្នឹងរៀនរួចហើយអញ្ចឹងយើងដាក់ថា aller au marché ទៅផ្សារ aller au cinéma ទៅមើលកុន aller au supermarché ទៅផ្សារទំនើបហើយចុងក្រោយគឺ aller au concert មានទៅមើល concert យើងនិយាយថា concert ណាសម្រាប់នាមភេទស្រីវាមាន à la mer ណាហើយនឹង à la campagne aller à la mer ឬក៏ aller à la campagne អញ្ចឹងនេះជាទម្រង់ខុសគ្នារវាងនៃការប្រើប្រាស់នាមភេទប្រុសនិងនាមភេទស្រីជាមួយនឹងកិរិយាសព្ទទាំង3ហ្នឹងណាចំណាំវាអូខេ
แล้วខាងក្រោមគេដាក់ថាការបំបែកកិរិយាសព្ទ faire lire និង aller អញ្ចឹងអ្នកគ្នាបំបែករៀនបំបែកខ្លួនឯងមកណាអត់ប្រមាទទេទម្រង់នៅនឹងស្រាប់ហើយទន្ទិញវាចាំណាចំណុចទី3គេដាក់ថា aimer préférer adorer détester បូកនាមអូខេបូកនាមមានឧទាហរណ៍ខាងក្រោមគេដាក់ថា j'aime le sport je préfère la lecture ណាខ្ញុំចូលចិត្តកីឡាហើយខ្ញុំក៏ចូលចិត្តឬក៏ជ្រើសយកការអានដែរខ្ញុំស្រឡាញ់ណាខ្ញុំស្រឡាញ់កីឡាហើយខ្ញុំក៏ស្រឡាញ់ការអានដែរតែខ្ញុំក៏ស្រឡាញ់ការអានជាងដែរណាទម្រង់ប្រៀបធៀបណាចឹងខាងក្រោមគេដាក់ថា aimer préférer adorer détester បូកនឹងកិរិយាសព្ទដើមអូខេចឹងទម្រង់ពីរហ្នឹងអ្នកគ្នាមើលផ្លេតចាត់ច្រឡំគ្នាណាទី1គឺ aimer préférer adorer détester បូកនាមមួយទៀតគេដាក់ថា aimer préférer adorer détester បូកកិរិយាសព្ទដើមណា j'aime faire du sport ខ្ញុំចូលចិត្តលេងកីឡាខាងលើ j'aime le sport មានខ្ញុំចូលចិត្តកីឡា j'aime faire du sport ខ្ញុំចូលចិត្តលេងកីឡាខុសគ្នាណាមានអត់ដូចគ្នាទេអញ្ចឹងមើលអត់តាន់អញ្ចឹង j'adore regarder la télévision ខ្ញុំចូលចិត្តមើលទូរទស្សន៍ឬក៏ខ្ញុំស្រឡាញ់ការមើលទូរទស្សន៍ខ្ញុំស្រឡាញ់ខ្ញុំចូលចិត្តមើលទូរទស្សន៍តាមដែលយើងបកណាអញ្ចឹងនៅពេលដែលមានកិរិយាសព្ទ2នៅជាប់គ្នាអញ្ចឹងយើងបំបែកកិរិយាសព្ទទី1ដែលនៅជាប់ប្រធានហើយកិរិយាសព្ទទី2យើងដាក់ដើមមកកិរិយាសព្ទដើមមកគេកិរិយាសព្ទដើមមកគេមកណាទាំងដុំនឹងមកបាញ់បែកទេគ្រប់ទាំងអស់ណាបើសិនជាអ្នកគ្នាប្រើប្រាស់កិរិយាសព្ទ2កិរិយាសព្ទអីក៏ដោយឲ្យប្រើប្រាស់2ជាប់គ្នាត្រូវទី1ដាក់បំបែកទៅតាមប្រធានហើយទី2ដាក់ទាំងដើមមកគេមកអូខេចំណុចចុងក្រោយគេដាក់ថាកម្រិតប្រពលភាពណាកម្រិតប្រពលភាពខ្ញុំមិនដឹងស្អីដែរនឹងកម្រិតប្រពលភាពហ្នឹងគេដាក់ថា je déteste j'aime un peu j'aime bien j'aime beaucoup j'adore អូខេចឹងឧទាហរណ៍មកគេថា j'aime beaucoup jouer du piano នេះតើតើនឹងការប្រៀបធៀបដែរណាចឹងមាន j'aime un peu នេះខ្ញុំចូលចិត្តដែរចិត្តតិចណាបើនិយាយពីភាគរយហ្នឹង50% ចុះ j'aime អាចថា 60% ណា j'aime bien 70% j'aime beaucoup អាហ្នឹង 80% j'adore ហ្នឹង 100% លើស 100% ទៀតពេលខ្លះណាចឹងមកគេដាក់ថា j'aime beaucoup jouer du piano មានតែខ្ញុំចូលចិត្តលេង piano អញ្ចឹងមកក្នុងមួយថ្ងៃមាន3ម៉ោងហ្នឹងគាត់លេង1ម៉ោងកន្លះទៅ2ម៉ោងណាហ្នឹងតើតើនឹង j'aime beaucoup ហ្នឹងហើយបើនៅពេលដែលមាននេះbeaucoup នឹងun peu bien គេគុណនាមណាអញ្ចឹងនៅពេលដែលមានគុណនាមអញ្ចឹងហើយគេអាសាពីរយកគ្នាអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងចង់សរសេរដាក់ beaucoup នឹងចូលឬក៏ bien ចូលឬក៏un peu ចូលហ្នឹងគឺដាក់កណ្ដាលគេអាសា2ណាកណ្ដាលគេអាសាទាំងពីរហ្នឹងអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីប្រធាននោះមានគេអាសាមួយបន្ទាប់មកបើយើងចង់ដាក់គុណនាមហ្នឹងយើងដាក់ beaucoup ហ្នឹងមកឬក៏un peu ហ្នឹងមកឬក៏ bien មកបន្ទាប់មកចាំសរសេរគេអាសា jouer នេះមកហើយ du piano ណាគ្រប់ទាំងអស់ណាគ្រប់ទម្រង់គឺដូចគ្នាអញ្ចឹងមេរៀនយើងដល់ទីបញ្ចប់ហើយតើទៅនឹង grammaire ថ្ងៃនេះណាអញ្ចឹងយើងបានរៀនច្រើន au revoir à demain